Diyos marahay nabangi sa ino gabos mga tugang. Malod po ang gabos sa pagpamiibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean minaan padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakulas sinagukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang naangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. An sa tuyang mass sponsor sa iyo ang mga minasunod. Daughters of St. Jude, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, Lucky Fortune Seafood and Restaurant, Taiki Boutique Hotel, Jera General Construction and Supply, Renato Lim and family, Milo, Rialo family, Ava Adornado, Soto family, Salvacion Lipa Abril, Attorney Zaldi Monilla and family, Marian Anonat and Rex Lesativo, El Bonita Collection Japan Surplus, Neil Aloysius and Micah, Evelyn Ku, Hilberto Azupardo Jr., Bernard Paulo Ruivivar, Catherine Abina, Vivian Bautista, Oliveros and Segovia family, Kylson Carillo and family, Marisol Llanera and family, Ariani Lotino, Erwin Mar, Milagros Apinado, Carol, Mr. and Mrs. Joseph B. Trinidad and family, Legazpi Premium Marketing, Legazpi Premium Development Corporation, Ranyola family, Tony and Edna Kua and family, Malong family, Beludo family, Pauline Imperial D and family, Juliana's Catering, Minda Pineda and family, Randy Aringo and family, Lily Raitana and Rosemary Melia and family, Anonymous, Dr. Sheila Vargas Sedanto, Maria Patricia Giselle Sedanto, Engineer Jerry and Lydia Ebrada and family, Manny and Lorna Labanda and family, Marjorie Calios and family, Rivares family, James Jairo Canaceli, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Perez and Padero family, Josefina Baliktar and family, Rosel and Angelic Naz, Jeneline and Ismael Antivola, Biggs Ayala Managements and Staff, Bean Blessed Coffee House, Mr. and Mrs. Mike Angel Soreda. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Pauline Imperial D and family, Belardo family, HG and Ian Peña, Astilio family, for all the blessings offered by Mr. and Mrs. Eduardo Elena Porlares and family, Noiles and D family, Champ Navarro family, Maloles family, Daen family, Mr. Miss Abaluado and Mr. Nunez, Jason and Remelin Lutaw and family,
Soto family, family, Tweety Patio, CBA Fit, for healthy and prosperous year, offered by Mr. and Mrs. Arimado and family. Thanksgiving offered by Mercy Capitulo and family, Mr. and Mrs. Donier Altavano, for all the blessings and grace received offered by Tubalias family, for all the blessings and for passing the lead exam of Joshua John, offered by Balisnomo family. Thanksgiving offered by Manny and Lorna Labanda and family, Lily Raitana and Rosemary Melia and family, Judith Barun, Hakub family, Alpapara and Manata family, Garcia family, Perez, Padero and Baliktar family, Mr. and Mrs. Virgie and Rolando Chua and family, for the gift of life and first birthday of Joanna Raitana offered by Roy and Rhea Raitana and family, Thanksgiving offered by Abion family, special intention offered by Janice and Noel Manalo and family, Daen family, Soto family, for good health of Raymond, offered by Soto family, for guidance and good health of Grace and Nanette and Violeta, offered by Ling Reyes, for good health, career opportunities of Hazel Joy, for divine guidance and healing of Jace Jeffrey, for good health and long life of Jace Jeffrey and Gail, offered by Ling Reyes, for healing and fast recovery of Victoria, offered by Calios family. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Justin Raymond, offered by Sanyosa family. Ruben and Leticia, offered by Lian Rico Obal. Nixon, offered by Bobby Rose Luces. Ray, offered by Lily Raitana and Rosemary Melia and family. Grethel, offered by Tan family. Nora, offered by Noiles and D family. Aurelio Jr., offered by Daughters of St. Jude. For Levi, Siriaco, and all souls offered by Maloles family. For Cesar, offered by Arnaldo family. For all souls in purgatory, offered by Daen family. For all souls, offered by Vivar family. For Shelo, offered by Janas family. For the death anniversary of Pedro Bernardo Jr., offered by Domo family. For the death anniversary of Erlinda, offered by Alpapara family. For the souls of Avelina, Joaquin, Joel, Gloria, and all souls in purgatory, offered by Romero family. For Romeo, offered by Aida Orlain and family. For all souls, offered by Abion family. For Armanda and Cesar, offered by Marina Mirabueno. Maugmang Pasko sa Indogabos. Si Kristo ipinangaki para sa satuya. Satuyang ipag-ugba ang aldaw kan satuyang kaligtasan. Mahihinanyog niya to sa Ebanghelyo ngunyan an istorya nin pagkamundag ni Jesus. An kapanoan kan mga propesiya sa daan natipan. Si Jose na masinunod-sunod sa kabutan nin Diyos, inako si Maria asin an umboy sa iyang tulak na ipinangidam hulikan Espiritu Santo. Siya nga ngaranan Emmanuel, na ang buot sabihon ang Diyos, yaon sato. Siya namundag tanganing magtao nin liwanag sa kinaban, asin itao ang kaligtasan sa katawohan. An bangging ini iyo ang pag-andam niyato nin may pusog na pagtubod, asin kaugmahan sa misteryo nin pagkamuot kan Diyos. Matindog na po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon.
Good evening. Good evening to Father. Nagkakatiripon po kita kunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kan Aki, asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spiritu. Nagpapasalamat kita sa regalo din para tubo sa tahaw kan sa tuyang kamugtakan, madiklom, makasalan, lubak-lubak, bako-bako, an sa tuyang buhay, dakulang paglaom ang itinatao sa tuya kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Kaya mag-omaw asin magpasalamat kita sa mahal na Diyos sa dakulang biyayang ini. Asin tanganing kita, nauyadig di magkanigong magselebrar kaya ining mga banal na misteryo sa tuya ng rumlumon, pagsulsulan, ihagad nin tawad sa mahal na Diyos ang sa tuyang mga naging pagkukulang. Kaya, udok sa buot, sarabay po kitang masabi ngunyan, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, a Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Sa mga taong malahayan mo't inumampi ka, pinurok kami ka, sinasama ka, pinapamuraway ka. Pinapasalamatan dito. Ulitan na kulang mong kamurawayan. Kamurangan na Diyos, Hari ng Ito, Diyos amang makakamhan. Kaurang ng aking buto, Yesu Cristo. Kaurang na Diyos, pero ka Diyos, aki ka naman. Na nagpapara kan mga kasala kan kinaban kahiraki kami kita na nagpapara kan mga kasala kan kinaban pakuhaan sa mong pagkimahera.
mamibi kita. O Diyos, ika na naghibong magbanaag ining pinakabanal na banggi kan tunay na ilaw, namimibi kami. Warasan, tanganing kaming nagmidbid kan misteryo nin liwanag digdi sa daga. Siring man, makinabang kan kaugmahan niya sa langit. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, madadawog niya to si Propeta Isaías na nagtataonin paglaom sa sarong banwaan na nasa tahaw nin kadikluman, sa mga kagabata na inaagihan kan banwaan kan Dios, sarong aki an itinao sa satuya, na iyo ang maghihimo kan satuyang pagliligtas. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mayo nin paagi para sa inda, tanganing makadulag sa panahon na ini nin kasakitan. Andaga kan mga tribo ni Zabulon asin ni Neftali, nakaidto daga nin kasusupgan, iyo an magdadara nin kaumawan sa rehiyon na ini. Magpuon sa dagat nin Mediteraneo, pasiring sa sirangan, sa daga sa ibong kansalog nin Jordan, asin maski sa Galilea mismo, na pinag-eerokan kan mga dayuhan. Nakahiling nin dakulang liwanag an mga tawong naglakaw sa kadikloman. An mga nag-erok sa daga nin mahibog na kadikloman, naliliwanagan ng unyan. Tinawan sinda nin dakulang kaugmahan, kagurangdan. Pinaugma mo sinda. Nauugma sinda sa imong ginibo. Siring na nauugma ang mga tao, kung sinda nagaani o kung sinda naghihiras, kan mga sinamsam. Hulita sa imong binari ang sakal na nakakapagabat sa inda, asin ang sugkod na ipinapakol sa saindang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-api asin nandaya kan sa imong banwaan. Siring na dinaog mo kaidto an hukbo nin Midian. An mga sapatos kan minasalakay na hukbo asin ang gabos nindang naduguan na gubing, susuluon siring sa igatong. Hulita sarong aki an namundag sa to. Sarong aking lalaki an itinao sa to. Siya an sa to magiging pamayo. Aapodon siyang makangangalas na parahatol, makakamhan na Diyos, amang daing kataposan, prinsipe nin katuninongan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dagnaan sa tuyang para tubos na si Kristong kagurangnan. Alleluia. Dagnaan sa tuyang para tubos na si Kristong kagurangnan. Alleluia. Mag-arawit kita sa kagurangan, bagong awit-awiton ta. Mag-arawit kita gabos sa kinapan, mag-arawit sa kagurangan. Mag-arawit kita sa kagurangnan, irukyawan sa iyang ngaran. Yan ang dagnaan sa tuyang para tubos na si Kristong kagurangnan. Alleluia.
Hayag sa mga katawuhan, ansa iyang nangalasan. Mag-arawit kita sa kagurangan, irukyawan sa iyang ngaran. Undanang naglaan sa tuyang matubos na si Kristong kagurangan. Hallelujah. Manangit, magugmaan daga, magugmaan kadangatan, maugmang magawit, gabos na bituon, nayaon sa kalangitan. Mag-arawit kita sa kagurangan, irukyawan sa iyang ngaran. Undanang dagnan sa tuyang para tubos na si Kristo kagurangan. Hallelujah. Sa tuyang kagurangan minadatong sa pagligtas sa katawuhan. Naghahatid siya na may katanosan, katuninongan pagkamuot. Mag-arawit kita sa kagurangan, irukyawan sa iyang ngaran. Undanang daglaan sa tuyang natubos na si Kristo kagurangan. Hallelujah. Ngunit nga namundag na si Kristong kagurangan. Sa pagkanitawo kan Dios, nagpapamidbid siya bilang satuyang paratubos. An kagurangnan Hesukristo, iyo an satuyang maugmang paglaom na nagdusay kan sa diri para sa satong kaligtasan, tanganing makasaro kita sa kamurawayan kan Dios sa langit. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Huli ta ipinahayag na nin Diyos an sa iyang biyaya para sa kaligtasan kan gabos na tawo. An biyayang iyan ang nagtutukdo sa to na magbaya sa bakong Diyosnon na pamumuhay, saka sa mga pagmaot na kinabanon. Nagtutukdo man iyan sa to na mamuhay kita na tataong magpugol sa sadiri, matanos saka makidiyos sa kinabana ini. Mantang naghahalat kita, kan palada na daw na satong linalaom. An pag-abot kan kamurawayan kan satong dakulang Diyos, asin para ligtas na si Hesu Kristo. Idunulot niya sa iyang buhay para sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na kasalan, asin linigan na magin sa iya sa nang banwaan, na maigot sa pagibon nin marahay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah.
an kagurangnan mapas sa Indo. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kan panahon na idto, nagbuot si Cesar Augusto na magpasenso kan gabos na tawong sakop kan imperyo kan Roma. An enot na pagsensong ini, ginibo kan si Cireneo an gobernador sa Syria. Kaya nagpurulian mga tawo sa sadiri nindang banwaan, tanganing magpasenso. Hale sa banwaan ni Nazaret sa Galilea, nagpuli si Jose sa banwaan nin Bethlehem sa Judea, banwaan na namundagan ni Hadeng David. Sa Bethlehem siya mapasenso, huli tagikan siya sa kapag-arakian ni David. Kaiba niya sa pagpasenso si Maria na ikakasal sa iya. Bados si Maria, asin mantang yaon sinda duman, uminabot an panahon kan pag-aki ni Maria. Nangaki siya kan sa iyang panganay na lalaki, pinatus niya nin lampin an umboy, saka hinulid sa sarong bahugan, huli tamayo na nin lugar para sa inda sa harong nasakatan. An mga pastora sinan mga anghel, arani sa lugar na idto, igwanin mga pastor sa kaumahan na nagpaaga sa pagbantay kan sa indang mga karnero. Bigla sa nang may nagpahiling sa indang anghel na nagpaliwanag nin marahay kan lugar na ito. Natakot sinda nin makuri, alagad sinabihan sinda kan anghel, dai kamo matakot, may dara akong marahay na bareta para sa indo na magtatao nin dakulang kaugmahan sa gabos na tawo. Namundag nangunyan sa banwa ni David an sa indong paraligtas an Mesiyas na kagurangnan. Iniyan tanda para sa indo, makukuan nindo an sarong umboy na napapatos nin lampin, asin nahuhulid sa sarong bahugan. Bigla sa nang nagpahiling sa katait kan anghel, an kadakul pang mga anghel, hale sa langit na nag-uumaw sa Diyos. Pag umawo ng Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawo na sa iyang nawiwilihan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Agumaw sa imo, Kristo. Good evening. Merry Christmas. Pakigreet daw po ang sa tuyang mga kataid na Merry Christmas. I intend to give a short homily. Aram ko, gabos kita excited na mag-uruli na. Sa aga na lang po ako ma-homiling 30 minutos.
Kaya kung matimingan hindi ako sa aga na misa, yan. So, medyo huro halawigan sa kuyang homily. Gusto ko lang po na i-contextualize sa tuyang pinagsaselebrar mo niyan. Sa paghiling ko, kung naabutan po nindo sa mga naghiriling kasubago kang panunuluyan, magayunon po so mensahe kayo ito na dapat niya itong paghurup-hurupan. So, minsan sa pagselebrar takan Pasko, iba na po ang sa tuyang priorities, iba na ang sa tuyang focus, kaya magayon na para sa kuya, maigay giraray kita sa tuya pong selebrasyon. Magayon na hapot, sa tahaw kan sa tuyang mga kasiributan, haputuntan sa tuyang sa diri. Nga ta pinag-aapod po ining Christmas. Sa inhali po ang tataramon na Christmas. Where did the word Christmas come from? Or siguro nagngangalas kita, sa ba talaga hali ining word na Christmas? Yeah. Hali daw po ini sa Old English na tataramon na basahon ta daw po, Christes Messe. Yeah. Na literally, it means Mass of Christ. So, pag sinabi tang Christ, aram taman padagos, it refers to Jesus na iyo po ang promised, pinanugang Mesiyas, as in iyo po ang tagapagligtas kan kinakban. As in sa word na Mass, it refers to the Christian term for Eucharistic celebration. Kung sain sa tuya pong na mamatean, nahihiling ang presensya kan sakripisyo kan sa tuyang kagurangnan. So, ibig sabihin po kayo ni sa tuya mga tugang na ang Christmas, bako man talaga actually manunungod sa mga regalo, manunungod sa karaunan, reunions, gatherings, o manungod sa mga dekorasyon. Ang Christmas po is all about worship. It is the celebration of Christ's birth through the Mass. Pagselebrar kan pagkamundag kan Mesiyas sa paagi kan banal na Eucharistia. Kaya gusto ko kamong i-congratulate, kamo pong mga yaon digdi, talagang nakuapo nindo ang tunay na kahulugan kan selebrasyon kan Pasko. Yaon kita digdi, sa konteksto kan banal na Eucharistia, kan Mass or Misa, sa pagpasalamat, pag-umaw, pagsamba sa mahal na Diyos, sa dakulang regalo, nangunyan, namundag na para sa tuya, sa tuyang paratubos. Kaya baga, sabi kayan, ang Christmas daa should be centered on the altar, not sa mall. Bako sa mall. Yeah. So when you say Merry Christmas or Christmas, you are actually saying that it is the celebration of Christ. Pagselebrar kan regalo nin paratubos na iyo si Kristo. Kasi dapat namanda ang tungkusan that Christ did not come from Christmas. It is Christmas that came from Christ. So Christmas is not a modern invention or a secular tradition. From its very name, Christmas has always been about Jesus Christ and the worship and celebration of His birth. Amen? So, haliun ta po si Kristo sa Christmas, you remove the very meaning of Christmas itself. Kaya, ang celebration da po kan Pasko, dapat it should go beyond or it goes beyond. Sige daw, basahon ta daw po, FLG, food, lights or decorations, and gifts. Sad to note, nowadays, Christmas has been reduced to just a mere secular holiday. Kaya ilingan nindo ang mga pandok nindo, paragalo na kamo. Tururog na so iba. Yan. Diba? Kasi garibagaan Pasko, nakatutok ng marhay sa Christmas reunions, Christmas gatherings,
Christmas parties. We focus more on tigahalat siguro pag Pasko, Christmas bonus. Kaya makulog ang buot na day pa na-release yung bonus. Kaya nga ni may kantang, ibigay mo na ang aming Christmas bonus. 13th month pay, 14th month pay. Yan. Iyan baga ang tigaharalata. Diba? Shopping. Yan. Ano pa ang tigahalata? O, iyan, kadaklan, Christmas break, vacation, decorations, iyan ang nakakakuang marahikan sa tuyang panahon. And lalo na pag minaabot ang New Year, anong tigaharalat kan tawo sa park? Fireworks, display. Kaya may nabasa ako sa Facebook, sabi duman, nagsiselos na daa po ang sa tuyang kagurangnan ki Santa Claus. Kasi minsan, mas tighalata na si Santa Claus kaysa kay Kristo. Magayunon kung hiniling po nindo itong message kang panunuluyan, minsan totoo yaonan sa tong kagurangnan da ita na ako because of the wrong priorities that we have sa satuyang buhay. So kasibutan sa buhay, so kamawutan na yumaman asin magkakwarta. Minsan, dahil na kita nakakataong, sadit man lamang na espasyo para sa satuyang kagurangnan, tanganing makalaog siya sa satuyang buhay. So what matters most, lalong-lalo na sa Pasko, is that we have a heart ready to welcome Christ with FLG again. Now, no longer food, no longer lights or gifts, but we welcome Christ with, sarabay niya itong sabihon, with faith, love, and gratitude. May pagtubod, may pagkamuot, asin pagpasalamat. Maski simple sa nang pagtiripon, asin selebrasyon, basta namamatean ang presensya ni Kristo sa tao niya to. Lalong-lalo na po sa laog, kan sa tuyang mga pamilya. Maski 500 pesos na. Ang Noche Buena. Ang importante, su presensya kan kada saro. Presensya kan sa tuyang kagurang na nayaon sa tao niya to. That is precisely the meaning of Emmanuel. Pirang aldaw ta pinaghurup-hurupan itong tataramon, ngaran mismo kan sa tuyang kagurangnan na ang Diyos uyas sa to. Namundag para sa to. Presente sa tao niya to, sa satuyang mga pamilya asin sa satuyang komunidad. And I hope yaon siya ngunyan sa satuyang mga puso. Yan ang pinaka-importante asin kahulugan kan Pasko. Kaya may dua po kitang opsyon na pwedeng gibuhon sa pagselebrar kan Pasko. Enot, iselebrar ang Pasko na dai si Kristo. Pag hinali mo po si Kristo sa Pasko, sa Christmas, ang matatada, M-A-S. Magulo ang sanlibutan. Sabi ni Bishop Kasubagong Aga, kung pakatapos kaining mga selebrasyon, daiman an sa tong kagurangnan sa satuyang mga puso, balik na naman kita sa dating ugali. Balik na naman kita sa dati nyatong mga kamugtakan, bako-bako, lubak-lubak, asin madiklom na pagkabuhay. And so, M-A-S, many are sad. But if we celebrate Christmas with Christ, hihinguwahon tananggad na ang celebration kan Pasko tayaon si Kristo, we will really try to make Christ as much as possible memorable sa lambang saro sa tuya. And how do we do that? We learn also to share ourselves to others. As much as God has shared His only begotten Son to us, and that is what we celebrate tonight, na ang bugtong niyang aki ihiniras, itinausa sa to, tanganing sa tuyang maging paraligtas, learn also how to share. Sabi nga ni kayan, do not just thank God for the blessings that you receive, also be a blessing yourself to others. And sunod na letra is letter A. Ibig sabihin, ining Pasko, hihinguwahon tanang God na maging associated sa tuyaan sa tuyang
kagurangnan. Paano yan mangyayari? If we try to bring our prayers, our thanksgiving, and life to Him. Anong klaseng buhay ang gusto mong darahon ngunyan sa satuyang kagurangnan? Buhay na turog sa misa? Buhay na pano nin pride? Day nagpapatawad? Buhay na antutok? Kinabano na bagay? So, magayon na hinguwahon ta na sa pagselebrar kay ning Pasko, yaon presents di si Kristo sa imong buhay as naghihinguwa ka na padagos na nakaangkla an sa imong buhay sa iya. And of course, the last letter is letter S. Kung yaon si Kristo sa buhay mo, siya ang sentro kaining sa tuyang selebrasyon. Ang sa iyang pagkamundag is the very essence of Christmas. So, ngunyan mga katiwala, mga tugang, let us thank God for this gift. A tremendous gift we can ever receive. And that is the gift of a Savior. Kaya, tanda kan sa tuyang pasalamat, tawan niya to nin makusog na parakpakan ang sa tuyang kagurangan. Gusto ko naman po na kuon ini para atyan pagtapos kan misa, dahil na po ako magpatara-tara, nganing makakaraon na kita kung igwang 500 pesos na Noche Buena. Nakuha ko ng oportunidad na ini na-expressar ang sa kuyang apresasyon, asin pasalamat sa Indo Gabos for 9 days, kadaklan sa Indo nagtaokan sa Indong panahon, sa Indong efforts, mga kapagalan, puon sa puon kan mga misa de aginaldo ta. Salamat po sa Indo Gabos na mga parishioners kaining sa tuyang parokya, ang St. Jude, Thaddeus, Filipino-Chinese, Personal Parish and Diocesan Shrine. Thank you very much for the gift of yourselves. Aram kan mahal na Diyos sa indong mga sakripisyo, na hiling niya iyan gabos. Siya man lugodan magbalo sa indo. For your selfless service to the parish, thank you very much po. Day kuman kamo masaro-saro. Thank you for bringing Christ's love to life. So, as we receive Christ's love today, now, tigtatawanin donin buhay ang dakulang pagkamuot na iyan sa satuya kan mahal na Diyos. Sabi nga ni kayan, because of you, Christ continues to be born in our midst. Merry Christmas, Christmas, and God bless us all. May our celebration bring love, peace, and unity to all of us. Amen? Sabihon sa kataid, Merry Christmas. Matindog na po kita gabos sa tuyang ngunyan na ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Bago po kayan, sa parte po kan kredo, sa parteng sasabihon ta asin, na nilaman huli kan Espiritu Santo, mauntok po kita ning kadikit, asin maluhod kita gabos bago kita magpadagos. Sarabay po kita, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamahan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon da gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin nani tawo, maluhod po ang gabos.
Matindog po. Ipinangako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagsirang kan liwanag kan Pasko kan pagkamundag sa kinaban asin kan kamurawayan kan kagurangnan sa satong buhay, mamibi kita sa langit no na Ama sa pagpasalamat sa pagkamundag kan sa iyang Aki. Sa kada petisyon masimbag po kita kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, mapalo kan pagkamuot kan Dios, asin magpahiling kan sa iyang padagos na presensya sa kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tawong may marahay na buot, na naghihigo sa pagtugdas nin katoninongan sa kinaaban, bendisyonan sa saindang mga paghingowa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga pamilya, danay na sangkubanin pangataman kan Dios, asin ilikay sa anuman na kamundoan, asin katibaadan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang kagayagayahan kaining Pasko, magpakusog sa mga dukha asin daing sukat, sa mga nagahelang asin maedad na, sa saindang mga kadipisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa buhay, padagos na mag-ugma sa liwanag kan kahadean kan Dios sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa hilom, sa halipot na panahon, isabay man yatoan sa tuyang mga kahagadan, magpersonal man asin komunal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ipinahiling mo sa mo an sa imong liwanag, pagkabuot asin kaugmahan sa Pasko kan pagkamundag. Warasan sa mo ang biyaya na maglakaw sa imong presensya. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Sa tuya
Magpamibi ka mo mga tugang tanganigan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami lugod magin maninigo sa imo ang dulot kan kafiestahan ngunya na aldaw, tanganing huli kaining urog kabanal na hunglunan. Makamtan mi sa kamugtakan na yaon ang samong pagkatawo sa kaibahan mo, na nabubuhay as inagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito. itaas san mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, hulikan misteryo kan tataramo na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkabuot sa mga dai nahihiling. Kaya kaibakan mga angheles, asin arkangheles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring nabuot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkua, din tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray, na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. Pagkaganan mo kagurang na, ipinaka
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurang naanan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girum dumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo. Gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kad Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natawangan kan sa imong pagkaherak, bagin danay natalingkas sa kasalan na sinmaligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesus Kristo.
asinan kapangyarihan, siring manang kaurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo, ang kagurangan ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. sa tuya po nga niya nahihira sa lambang saro, ang tanda nin katuninongan. Peace be with you and Merry Christmas. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, an satong paratubos siya, alagpapara kan mga kasadan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Isinong
Maluhod po para sa pamibi sa Hobeleo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aking Seso Kristo sa moyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadaan mong madatong, at sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan Hobileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Dios, banal sa paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami warasan sa mo, na kaming naguugma sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratubos, magkanigong magkamit kan sa iyang pakisumaro, hunikan maninigong pagkabuhay. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Available na po sa parish office ang 2026 St. Jude Calendar. Sa aga, Disyembre 25, ang mga schedule po kan misa iyo ang may nasunod, 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Asin maawot mo po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Anonymous donors, 5,000 pesos, 2,700 pesos, 2,000 pesos, 1,900 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 900 pesos, apat na tig 500 pesos, 300 pesos, asin 150 pesos, SAB 5,000 pesos, duwang devotee 1,000 pesos, asin 700 pesos, Vandolph Basilonia and Family 500 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Sabi ko, kasubago, dahil nakuta ko mapasalamat inexpressar ko naman sa muya pong apresasyon. Pero siguro, magayon manggiraray mamensionar ang nagkapirang individual sin mga pangaran. Ngunya na banggi. Enot, siyempre sa PPC, sa pamamayo ni Ate Bel Ranyola, yaon sindadigdi, si Ate Arlene, asin grupo kang DSJ. So, salamat po sa indo. Ang Commission on Worship, sinining mga dekorasyon na yaon digdi, flowers, si Ate Arlene Relucio, asin Dugaw for 9 days, si Ate Arlene Relucio, valedictorian. Yeah. Mass servers for 9 days, Novena Mass, ang mga lectors and commentators, mass collectors sa pamamayo ni Ate Cha, sa mga acolytes, sa pamamayo ni Ken, Grand Choir sa pamamayo ni Vince Arquero, ang mga extraordinary ministers of Holy Communion sa pamamayo ni Brother Choi, sin kasubago so nagsalmo. Sarong taon niya po ito prinaktis. Yan, halos urual daw pag naglalakaw siya, nagpa-practice kay itong salmo. Siyempre si Vince, tapos si Carlo. Yeah, so salamat po sa Indo. 9 days, mass sponsors and mass intentions offerers. Salamat man po asin itong mga parol sponsor. Ini pala ng parol ta hanggang po ini next year. Hanggang pagtapos kan Christmas season. So, maski lampas na po ining December 25, so, rin nga ni matapos ang Christmas season sa baptism or Epiphany. So, Epiphany, sa celebration kang Three Kings. So, hanggang dyan kita ma-celebrar kan Christmas, saka kita ma-take down kaining mga dekorasyon ta. So, kaya may chance pa po kamo na maging sponsor kaining sa tuyang mga parol. Nahiling nido, ilalaag ta po yan dyan sa palibot kan sa tuyang simbahan. Originally, ang plano may pukuta kay ni abot sa 7-Eleven, pero medyo nagluya sa sale, kaya digdi na lang po. So, sana masuportahan po nindo ini. Then, syempre, ang samuyang pasalamat sa mga devotees and parishioners kang sa tuya pong parokya. And special thanks sa mga naging cast or part kaining sa tuyang ginibo kasubagong panunuluyan. So magayunon po itong very touching message kay ito kung sa tuya lang pong isa sa buhay, as in isa sa puso. So pag uli ta, so sana hinguwahon ta na sa tahaw kan sa tuyang mga kasiributan ang maging
prioridad kan sa tuya pong selebrasyon kan Pasko, iyo ang pagpadagos kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay asin mga puso. So nagsukas, subilog na cast, si Maria, San Jose, may bahay, special duman si Bert. Yan, ay na ito si Bert. Sarong bulan niya man po itong pigpara-practice, so sa iyang role kasubago, habang naghuhugas kang plato, sige ang kanta ni Bert. Yan, habang nagbabahog kang ayam. Kaya pati sa mga ayam nagkakanta naman. Yan, so salamat tabi sa Indo. Asin so panunuluyan, children, angel, and parents. Salamat po. And day ko man malilingawan ang mga kaibahan ko digding paragal-pagal na kaibahan digdi sa parokya, ang parish staff, asin siyempre, ining sa kuyang duwang padaba na kaibahan na padi, si Father Jem, tapos si Father Tonton. Salamat po sa Indo. Yan. Parakpakan niya to ang lambang sarong. Kung igwaman po akong nalingawan, ipagpatawad nindo sa aga, I have the whole day para saro-saroon po, giraray ka mo. Salamat para mientras ngunyan, mauruli ng una kita, sa aga, mamiri sa paman kami. Yeah, so, mag-celebrar kita na kaibahanan sa tuyang kagurangnan sa tuya pong mga harong. Merry Christmas. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Iduko an payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Kanan aki kan Diyos na nitabo, dinaog niya an kapangyarihan in kadikluman asin kasalan, asin pinano niya an banal na bangging ini, nin sa iyang kamurawayan, haleon lugod kan Diyos an kadikluman, asin kasalan, asin paliwanagan, an sa indong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadara kan Diyos an sa iyang anghel sa mga pastores, tanganing ibareta an maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos. Panoon lugod niya kamo nin kaugmahan asin gibuhon na mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanan tataramon na nitawo ang langit na kasaro sa daga, iwaras lugod niya sa Indo ang katiwasayan asin karahayan nin buot, asinan pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Hagadon ko po sa sakuyang kaibahan ng mga padi na sabayan ako sa pagtao sa Indo kan bendisyon. May nag-apod na nga ni. Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.